Mae'r cyn-chwaraewr rygbi Geoff Davies yn cadw cwmni fi heno. Geoff, wrth gwrs, wedi cael gyrfa lwyddiannus tu hwnt ym myd rygbi yng Nghymru ac yn Awstralia. Braf iawn i gael dy gwmni di yma. A heb os, Geoff, mi wyt ti wedi chwarae gyda'r goreuon yn do, yn damser? O, do. Twla cwbl enwen i ni nawr. Wel, yn yr ysgol, des i trwyddo gyda Terry Price, a oedd un o'r players gorau i Gymru erioed. A wedyn ni wariais i gyda Barry John, a Phil Bennett, a Gerald Davies am spel, a JPR Williams, JJ Williams. Am restr ynddo, am restr. Nawr te, o Harvey Bay yn Awstralia erbyn hyn, ond o Lwyn Hendi yn wreiddiol, ac yn yr ysgol ym Manllanelli, ath y rygbi ddechrau i ti, de? Dim, fi'n mynd i'r ysgol ramadeg. Cyn ni, o'n i'n chwarae ffwtbol. Na beth o'n i'n licio chwarae. Ond pryd es i'r ysgol ramadeg, newidodd hwnna yn gyflym iawn. Ond lot o lwyddiant hefyd mewn ambell gystadleuaeth tra yn yr ysgol? O, do. Yn ellon i'r Public School Sems yn Roslyn Park, tair gwaith. Oedd hwnna'n record? O, di. 61, 62, 63. So oedd yna, dwi'n credu bydd neb yn gallu gwneud hwnna. Na, heb os. Ac yna ymlaen i Loughborough, a mewn cwmni arbennig yn y coleg yn fyna fyd? Do, ni'n lwcus i fynd trwyddo Loughborough gyda bobl fel John Taylor a Gerald Davies yn yr un flwyddyn a fi, a rai o Lloegr fel Colin McFadden, a John Pallant a pobl ffyrna. Oedd y dîm da yn Loughborough ar y pryd. Ac oeddech chi'r Cymru yn aros gyda'ch gilydd yn y coleg? O'ch chi'n glos? O, no, ni'n glos iawn. Pobl yn gweud, those bloody Welsh guys are sticking together again. Ac ambell i, wel, lot o lwyddiant y fyna fyd gyda'r Middlesex Sevens hefyd? Do. Yn y flwyddyn diwethaf, ni'n captain Loughborough yn ellon i'r Middlesex Sevens yn y flwyddyn 66. Ac yn ystod y gwyliau wedyn, Llanelli? Ie. Roedd Terry a fi yn dod nôl. Terry'n dod nôl o Prifysgol Leicester, a fi'n dod nôl o Loughborough a chwarae. A Gerald yn dod nôl o Loughborough. Gerald Davies yn chwarae Llanelli ar y pryd hefyd. Felly, siwr gymaint o lwyddiant ym myd y rygbi, siwr ddath y newid wedyn i fynd o fan hyn i Awstralia yn y 70au? Beth oedd y stori tu ôl i'r symudiad? Wel, wedi cwpla chwarae rygbi yn Nghymru yn 1975. Ond gwrdes i bechgyn o Australia, pan wariodd Australia, Cymru yn Gaerdydd yn 75. A des i nabod hyfryddwr Australia, dyn o'r enw Bob Templeton. Oedd e'n hyfryddwr Queensland University yn Queensland, a bues i'n siarad gyda fe, a oedd e'n licio Rugby Cymru. Rugby Cymru oedd y gorau yn y byd ar y tro yna, a oedd e wedi dysgu wrth y Ray Williams. A oedd e'n meddwl, na beth oedd eisiau'r Rugby Australia, oedd gael fwy o Gymru i chwarae yna. So gofnodd e fi, ni'n dod mas i chwarae, a beth sy'n iawn. Ac am faint o ti'n bwriadu mynd pan est ti'n edrych? Bwriadu aros am 6 mis, a fi wedi bod yn ddarni. 40 mlynedd yn ddiweddara? Mae rhaid i ni ofyn, siw mae bywyd nawr yn Awstralia? Yn amlwg mae wraig yna erbyn hyn, a mae yna deulu? O, ydi, rwy'n mwynhau byw yn Australia. Ond ddim bod dim byd yn anghywir bod i byw yn Nghymru, ond y tywydd yn credu yw'r peth gorau bwyty Australia, i fi, anyway. A faint o deulu sy'n na gyda chi nawr? Tri merch a 2 fachgen. A mae un o'r meibion hefyd yn chwarae rygbi, a mae yn ôl fan hyn? Wedi, mae wedi penderfynu dod nôl i chwarae, dim ond 22 yw e. Mae newid gwpla yn y brifysgol yn Brisbane, a mae moyn trial rygbi. Mae'n chwaraewr da, mae wedi gwneud yn dda yn Queensland, a mae'n moyn trial chwarae rygbi yn Nghymru, a mae wedi dechrau, ond mae wedi anafu hunan. So mae mas am cwbl o wythnosau nawr. Ymlacio nawr am ychydig. Wel, braf i gael dy gwmni, di gen i sgwrs fach arall nes ymlaen.